Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Bismillahirrahmanirrahim. Yadul qabul wa tamma bi kulli sul wa ma'mul wa ila hadrati sayyidina wa nabiyyina rasul sallallahu alaihi wasallam wa ali baitihi al-kiram was sahabati wal qarabati wat tabi'in وذريته أجمعين ثم إلى روي سيدنا الحسن البصري وسيدنا الجنيد البغدادي والشيخ عبد القادر الجيلاني والشيخ محمد بن عبد الكريم السمن المداني مولانا الشيخ محمد أرشاد بن عبد الله كلمبيان البنجري والشيخ محمد بشر الأنوار بن حجي إسماعيل البنجري والشيخ السيد محمد بن أمين القطبي المكي والشيخ محمد شرواني عبد الباغين البنجري والشيخ محمد سلمان بن موليا والشيخ محمد سلمان بن عبد الجليل والشيخ محمد زين بن عبد الغني البنجري وأصولهم وفروعهم أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويعلي درجاتهم في الجنة ويعيد علينا من بركاتهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم وخصوصياتهم وكرامتهم بالدين والدنيا والآخرة ويبارك لنا في أولادنا وذرياتنا ويرزقنا برهم ويحفظهم من فتنة هذا الزمان. يا حافظ يا حفيظ احفظنا وجميع الأهل والعيال من جميع الآفات والعهد والأذيات والبليات. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما واختم بالصالحات أعمالنا وطول أعمالنا في خير ولطف وعافية على هذه النية وكل نية صالحة وإلى حضرة النبي. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي اختص قوما لمحبته وأقام قوما لخدمته والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم اذكروا محاسن موتاكم وكفوا عن مساويهم. وقال أيضا عند ذكر الأولياء تنزل الرحمات. صدق الله العظيم. Yang sama-sama kita hormati, kita muliakan para habaib, para syarifah, para zuriyahnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan para zuriyah Nabi, para ahli bait Nabi, mudah-mudahan diberikan keberkahan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian yang kita hormati, kita muliakan para alim ulama, guru agama, tokoh agama, tokoh masyarakat, para jamaah, bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat, dan kepada anak-anak kita yang saleh dan salihah. Mudah-mudahan dengan kita berkumpul pada malam hari ini, sama-sama kita bersyukur kepada Allah dengan mengucap Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillah, pada malam hari ini kita bersama-sama berkumpul di masjid yang kita cintai ini, di bulan yang mulia, di bulan yang dihormati oleh Allah Subhanahu wa taala, yaitu bulan Rajab, bulan di mana di Isra Mi'rajkannya
kekasih Allah, junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dengan berkah bulan Rajab, mudah-mudahan dosa-dosa kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan dengan berkah bulan Rajab, hati-hati kita senantiasa untuk selalu banyak ingat kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena di bulan Rajab adalah syahrullah. Bulan Rajab adalah bulannya Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan hati ini senantiasa memperbanyak daripada berbaik sangka kepada Allah Subhanahu wa taala. Jangan sampai daripada keduniaan yang mempengaruhi pikiran kita, mempengaruhi hati kita. Mudah-mudahan keimanan kita tidak berubah kepada Allah Subhanahu wa taala. Salawat dan salam kita sampaikan kepada kekasih Allah, junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarganya, sahabatnya dan pengikutnya hingga akhir zaman. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala senantiasa menambah-nambahi rahmat dan kasih sayangnya, limpahan karunia-Nya kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bukti kita mendukung daripada Allah Subhanahu wa taala mencurahkan rahmat dan kasih sayangnya kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya kita katuju basalawat lawan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semakin banyak kita memuji Rasulullah, semakin banyak kita bersalawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka insya Allah limpahan rahmat Allah, kasih sayang Allah, karunia Allah itu semakin banyak dilimpahkan kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan banyaknya limpahan rahmat, kasih sayang Allah kepada Rasulullah, niscaya limpahan rahmat dan kasih sayang yang diberikan Allah kepada Rasulullah itu pun terus-terusan akan diberikan kepada kita umatnya. Terkhusus bagi orang-orang yang mereka ketujuh mendukung daripada gawian Allah Subhanahu wa taala, perbuatan Allah Subhanahu wa taala, perbuatan Allah, gawian Allah Subhanahu wa taala, yaitu senantiasa bersalawat kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ila yaumil qiyamah. Jadi Allah dan para malaikat-malaikatnya itu seberataan, malaikat Allah dan Allah sendiri selalu bersalawat kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Sungguhnya Allah dan para malaikatnya. Nah, ini Allah berdahulu. Allah berdahulu bersolawat kepada Nabi, senantiasa menambahi rahmat dan kasih sayangnya kepada kekasihnya yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rahmat Allah Subhanahu wa taala awal-awal daripada menjadikan daripada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampai wayah ini, rahmat Allah itu terus-terusan dilimpahkan Allah kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oleh karena itu, hendaklah kita senantiasa merasakan di dalam hati kita bahwa
segala kebaikan-kebaikan, nikmat, karunia, rezeki, harta, ya kan, kekayaan, kenikmatan, kebahagiaan, hendaklah kita merasakan di dalam hati ini adalah berkah daripada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini seberataan. Karena dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini nang diberi oleh Tuhan kepada Rasulullah itu langsung diberiakan Nabi kepada kita. Alhamdulillah. Nah, itu kita rasakan. Berkah Nabi Muhammad kita itu sehat. Berkah Nabi Muhammad kita ini bisa melihat. Berkah Nabi Muhammad kita ini bisa mendengar. Berkah Nabi Muhammad kita ini bisa mencium hidung kita. Supaya kada bisa mencium, nyamanlah, kada nyaman. Sebab hidung sasak aja gin ngalih kita sudah ya kalau biblah. Nah, ngalih, guring ngalih, ya kada bu. Nah, bahinak ngalih karena apa? Hidung sasak, hidung bebanyuan, hidung selismaan, mungkin flu dan lain-lain sebagainya. Semuanya itu kada menyamanakan lawan kita. Nah, namun perlu kita ketahui bahwa segala kenikmatan-kenikmatan yang diberikan Allah kepada kita, semuanya itu adalah berkah daripada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, kemudian segala macam kebaikan-kebaikan yang diberikan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam berupa ilmu, berupa pengetahuan, berupa sesuatu yang baik kita lakukan, itu semuanya jangan kita lupa. Semuanya itu adalah berkah daripada guru-guru kita, berkah guru-guru kita. Kita bisa bersolawat kepada Nabi, memuji kepada Rasulullah, itu adalah berkah guru kita. Terkhusus adalah berkah daripada jasa kebaikan, mujahadahnya, kesungguhannya, ilmunya. Siapa? Yaitu abah guru kita sekumpul. Di Banjar khususnya dan di daerah lain pada umumnya. Dan abah guru sekumpul adalah seorang wali yang masyhur di zamannya sampai wayah ini. Nah, ini adalah barokah daripada abah guru sekumpul. Orang bisa bersalawat maulid habisi, berkah abah guru sekumpul. Orang bisa baca maulid al-azab, itu berkah abah guru sekumpul. Orang bisa baca salawat burdah, itu berkah abah guru sekumpul. Orang bisa baca salawat dalailul khairat, itu berkah abah guru sekumpul. Dan amalan-amalan salawat yang lainnya, termasuk tariqah yang diamalkan, yang dibaca khususnya orang-orang Banjar, itu seberataan adalah berkah daripada abah guru kita sekumpul berataan. Nah, oleh karena itu sering sudah kita sampaikan bahwa segala macam kebaikan, jasa, ilmu, kebaikan, amaliyah, tariqah yang diberikan oleh abah guru sekumpul lawan kita, mudah-mudahan bisa kita jaga, kita lestariakan, kita ramiakan, kita dukung sidin.
Dengan mendukung Abah Guru Sekumpul ini otomatis sudah kita mendukung Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena ulama apalagi wali, mereka itu adalah majhar daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi zahirnya ya kan Abah Guru Sekumpul hakikatnya adalah Rasulullah. Karena ada hadis Nabi, bila kita memuliakan ulama apalagi wali, maka kita sama memuliakan, menghormati, mencintai, menyayangi lawan Rasulullah. Kata Rasulullah, hadis beliau, man akrama aliman faka'annama akramani. Man akrama aliman faqad akramani. Barang siapa memuliakan ulama, kata Rasulullah, barang siapa memuliakan orang alim, faqad akramani, maka sungguh inya itu seakan-akan sama memuliakan aku ya Rasulullah. Jadi Abah Guru Sekumpul itu zahirnya sidin, hakikatnya adalah Rasulullah. Nah, oleh karena itu Abah Guru kita Sekumpul ini sidin bahimat melajari kita, mendidik kita, mengarahkan kita untuk mengenal kepada Allah, untuk mengenal kepada Rasulullah. Tidak akan bisa seseorang itu sampai kepada Allah, ma'rifah kepada Allah, kenal kepada Allah, pinandu lawan Allah tanpa melalui seorang guru. Artinya nang bahimat melajari kita ini dahulu siapa? Abah Guru Sekumpul. Melajari tauhid, melajari kita ma'asa'akan Allah, melajari kita ini muraqabah, melajari kita ini mujahadah, melajari kita ini musyahadah, supaya hati kita ini senantiasa ingat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Siapa itu? Ya guru. Nah, ini Abah Guru Sekumpul melajari kita. Nah, sesuai dengan nang sidin amalkan, bahwa Abah Guru kita Sekumpul ini nang sidin gawi setiap hari itu adalah ketujubanar sidin itu senantiasa muraqabah dan musyahadah. Ini Abah Guru kita Sekumpul. Nah, mujahadah nang semacam ini nang sebenarnya nang bagus kita umpati, nang kita turuti, nang bagamatan kita menggawi, supaya kita ini dekat dengan Allah, supaya kita ini selalu ingat kepada Allah, ingat kepada kebaikan Allah, rahmat Allah, kasih sayang Allah Subhanahu wa ta'ala. Jalannya itu supaya kita ini hidup baik, kelakuan baik, jalan kita terarah, supaya kehidupan kita ini ya kan kada camoh. Kenapa? Nah, amalkan muraqabah. Apa muraqabah? Yaitu merasa selalu diawasi oleh Allah. Apabila kita hidup di dunia ini merasa diawasi oleh Allah, insya Allah hidup kita ini akan selamat. Hidup kita akan terjaga, terpelihara daripada nang kada baik, nang kada bagus. Kenapa? Karena ada tarus nang maitihi, ada tarus nang maawasi. Tapi bilanya seseorang sudah kada ada lagi dalam hatinya, merasa diawasi, dilihati oleh Allah, semau-maunya, sebebas-bebasnya melakukan sesuatu nang kada baik, nang kada bagus. Nah, berarti menandakan iman seseorang ketika itu tidak ada iman di dalam hati mereka. Maka satu harapan kita, mudah-mudahan hidup ini beriman, mati kena beriman. Mudahan kita berataan mati dalam keadaan husnul khatimah. Ini harapan kita.
Seseorang hidup di dunia ini tidak akan bisa mati beriman, tidak akan mati husnul khatimah, terkecuali orang itu senantiasa berbaik sangka kepada Allah, senantiasa mengerti kepada Allah, senantiasa paham kepada segala perbuatan Allah kepada dirinya. Oleh karena itu, orang-orang wali, orang-orang soleh, terkhusus abah guru kita sekumpul, orang-orang wali, dan kita yakin bahwa abah guru sekumpul sidin memiliki pangkat yaitu wali kutub ngarannya. Orang-orang yang bertitel menyandang pangkat makam kedudukan wali kutub, yaitu diberikan kekhususiatan oleh Allah, yaitu mengetahui kasab paribahasa kita, mengetahui ya kah sesuatu yang belum akan terjadi, yang 50 tahun bahkan lebih, apalagi nang parak sidin tahu. Nah, ini adalah nang dimiliki kekhususiatan diberikan Allah kepada abah guru kita sekumpul. Ketika almarhum ayahanda guru Tuan Guru Ki Haji Ahmad Bakri, abah guru Bakri, abah guru Gambut, sidin adalah salah satu murid kesayangan daripada abah guru sekumpul, dan sering juga disebut ketika pengajian abah guru sekumpul bahwa almarhum abah guru Bakri sebelum beliau mendirikan pondok pesantren Al Mursyidul Amin nang di Gambut situ. Nah, abah guru sekumpul datang meresmikan, ya kah, datang untuk mendoakan pondok pesantren Al Mursyidul Amin nang diasuh oleh Tuan Guru ayahanda Allah yarham Tuan Guru Ki Haji Ahmad Bakri. Mudah-mudahan Allah angkat derajat beliau. Dan kita yakin almarhum abah guru Bakri, beliau adalah wali Allah Subhanahu wa taala, dan orang yang diberikan karamah oleh Allah Subhanahu wa taala. Pada ketika almarhum abah guru Bakri itu hendak mendirikan pondok pesantren, beliau datang kepada guru beliau, yaitu abah guru sekumpul, yang ditemani, dikawani oleh Tuan Guru Ki Haji Tantowi Jauhari. Masih hidup sidin. Nah, masih hidup lagi sidin. Ini saksi hidup, bukti hidup bahwa kekasafan, kekhususiatan abah guru sekumpul itu langsung didengar oleh sidin berdua, abah guru Bakri lawan guru Tantowi Jauhari. Ketika itu datang ke rumah abah guru sekumpul, bapada minta izin, minta restu, minta doa bahwa sidin hendak mendirikan pondok pesantren untuk memperluas ilmu, mengamalkan ilmu, mengajarkan ilmu yang sudah didapat. Mudah-mudahan kita sabarataan anak-anak kita khususnya yang mereka itu belajar ilmu agama, mudah-mudahan ilmunya diberikan manfaat oleh Allah Subhanahu wa taala. Ilmu nang manfaat, ilmu nang baik, ilmu nang barokah adalah ilmu yang diberikan, dimanfaatkan untuk orang lain. Nah, ini diamalkan oleh almarhum abah guru Bakri. Singkat cerita, diberikan izin oleh almarhum abah guru sekumpul, ujar sidin, aku ridhoi, aku restui, aku doakan mudah-mudahan ikam sukses, lancar, baik, ya kah, dalam mendirikan pondok pesantren. Mudah-mudahan mendapatkan keberkahan dan kebaikan dan ilmu nang manfaat bagi sidin dan bagi orang-orang nang belajar di pondok pesantren tersebut.
Atau abah guru sakumpul mudah-mudahan ujar sidin umur ikam sampai 50 tahun. Nah ini yang kita ambil. Abah guru sakumpul kada langsung menyambat bahwa umur kam meninggal kena sekian, kada disambat, cuma mudah-mudahan umur ikam sampai 50 tahun. Nah, ini cerita ini dikisahkan oleh guru Kiai Haji Tantowi Jauhari ketika almarhum Abah Guru Bakri sudah meninggal. Artinya apa? Artinya kehidupan umur yang dimiliki oleh almarhum Abah Guru Bakri itu sudah ketahuan sidin. Meninggal tuh umur sekian, sudah tahu. Itu orang wali kutub ngaranna. Itu luar biasa. Nang dimiliki oleh almarhum Abah Guru kita sekumpul. Itu nang luar biasa. Kemudian kemuliaan dan kebesaran almarhum Abah Guru sekumpul, beliau sampai sekarang beliau selalu kita kenang, kita ingat, bahkan kita rindukan. Haul tadi itu nah mepet benar harinya, tapi alhamdulillah kita melihat jamaahnya membeludak luar biasa. Kenapa? Itulah bukti daripada karamah seseorang, kemuliaan seseorang, kemuliaan karamah daripada Abah Guru sekumpul. Orang bakaramat itu kayak apa garang? Orang bakaramat itu kada mesti bakain kuning kuburannya. Kada tentu, kada mesti. Kalau pang misalnya ada kubur wali, kada bakain kuning kada wali, kada tentu. Yang ziarah ke Bangil adalah kain kuningnya, adalah rasanya rasa kada bang. Dan kuburnya makamnya di luar pulang biasa aja ya kah? Nah, luar biasa. Nah diulah apa belinya ada diambilnya ada diambil kain kuningnya. Orang bakaramat itu adalah yaitu nang kebaikan-kebaikan pada diri orang itu walaunya sudah meninggal terus mengalir, terus jalan kebaikan-kebaikannya. Itu tanda orang bakaramat ngaranna. Kita nih bisa ya bakaramat kena juga ya kalau lah, amin ya robbal. Nah bilanya kita meninggal tuh baik lah, bilanya kita meninggal kada ada kiriman di kubur kena, tuh tanda kada bakaramat tuh ngaranna. Bilanya kita nih boy meninggal kena, anak kada ada mengirimi bacaan doa apa macam ya Allah lah, tuh kada bakaramat tuh kita. Jadi bukti orang bakaramat itu kebaikan-kebaikan tuh selalu datang lawaninya tanpa dipinta. Pian berziarah ke sekumpul itu nah, adalah disuruh sidin menyuruh, ada kalau lah, adalah made, ada. Anu kinalah ziarahi kuburku ada. Nyawa baca yasin situ, baca sholawat, baca dalail, membaca apakah? Ada. Nah itu kebaikannya terus mengalir. Jadi kita hidup nih, kita ini berisi wali di rumah masing-masing. Bahkan wali paukal wali, wali di atas daripada segala wali. Siapa? Mama lawan abah. Berziarah wali rajin. Nah ini mendengar menakib wali rajin, tapi lawan kuitan masih wani lagi. Nah ini lawan tuan guru ulama hormat, baik mencium tangan bolak-balik fotokopi. Nah bercium pipi kanan pipi kiri, lawan paluh-paluhnya ulang.
Iya kalau lah. Nah, lawan kawitan masih wani lagi. Lawan kawitan masih wani lagi. Masih wani lagi lawan kawitan. Maka tabiat orang wali, tabiat orang soleh, mereka itu seberataan tabarri, bakti lawan kawitan, bakti lawan kawitan, hormat lawan kawitan. Nah mudah-mudahan kita ini berataan berisi wali berataan. Di mana? Di rumah. Doaul walid kaduain nabi li ummatih. Doa orang tua itu meimbangi seperti doa nabi kepada umat. Ini. Jadi bilanya orang tua itu berdoa, itu doanya seperti doa nabi kepada umat. Kabul kada Bu? Nah, kabul. Oleh karena itu kita sebagai orang tua, sebagai kawitan, hendaklah banyak-banyak mendoakan nang kebaikan, nang bagus-bagus lawan anak. Jangan itihi potongannya. Bahkan kada potongan juga ini jar. Ih, kada potongan juga jar. Masih halusnya. Dan kita kada tahu kedudukan pangkat anak kita ini kada tahu kita. Apakah tingginya, kedudukannya, makomnya daripada kita? Iya kada? Kada tahu kita. Oleh karena itu didoakannya. Nah, doakan yang baik-baik. Doakan yang bagus-bagus. Diarahkan kepada yang baik. Diarahkan kepada jalan yang bagus. Kepada jalan yang benar. Anak-anak kita. Seperti almarhum Abah Guru Sekumpul, beliau pernah ditanya oleh nenek beliau, Nini Sidin, yaitu Salbiyah, menakuni lawan Abah Guru Sekumpul. Ujar Sidin, ujar Nini Sidin, Zaini, ikam hendak begawi kah? Hendak nuntut ilmu kah? Abah Guru Sekumpul nang dipilih Sidin menuntut ilmu. Nuntut ilmu dipilih Sidin. Kenapa? Karena bilainya begawi, ketunggal begawi. Bilainya menuntut ilmu, jangan memikirkan jangan memikirkan begawi. Nah, oleh karena itu kepada anak-anak kita ini nah, kita arahkan mereka itu untuk belajar ilmu agama. Diarahkan baik, disekolahkan ke pondok-pondok pesantren agar mereka itu kenal ilmu agama, tahu ilmu agama. Cukup aja sudah. Cukup aja nang bagawi pian. Nang bagawi pian, nang bagajih pian. Jangan dipikirkan nih kayak apa anakku na sekolah pesantren kena kada bagaji. Jangan mikirkan. Orang-orang nang berilmu agama, orang-orang nang cinta agama Allah, orang nang cinta ilmu agama, ilmunya Rasulullah, insya Allah mereka akan dijamin oleh Allah. Nah, itu. Jangan ragu dulu. Kayak apa anakku kena ajar. Begawi juga kah ajar. Nah, mikirkan begawi sudah. Belum begawinya. Sekolah aja belum. Ya kalau sekolah aja belum. Mikirkannya begawi kada. Kayak hendak jadi Tuhan. Jadi Tuhan. Padahal anak kita itu sudah ada garisannya, sudah ada jalannya. Siapa memberi? Allah. Nah, tinggal kita mendoakan. Didoakan anak.
Apalagi di zaman-zaman yang semacam ini, ya kan, anak-anak kita ini perlu ilmu agama, pengetahuan agama. Jangan lengah kita sebagai orang tua. Ini dicontohkan oleh Nabi sudah. Kata Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, perintahkan anak-anakmu untuk menggawi sholat sembahyang ketika mereka berumur 7 tahun. Pukul mereka ketika mereka itu tidak mau mengerjakan sholat, ketika itu mereka berumur 10 tahun. Itu. Ini Nabi mengajari, memadahi lawan kita. Supaya apa? Supaya kita ini mendidik, melajari, mengarahkan anak kita itu untuk mengerjakan nang kewajiban. Umur 7 tahun disuruh. Nah, sembahyang. Mau kada mau, ya kah kita lepas dosanya Pak Ibu. Sembahyang nak, sembahyang. Kemudian ketika 10 tahun nak sembahyang. Kada maunya menggawi, ditegasi. Ikam nakai belanya kada sembahyang, ikam kada kulanjai kam. Itu pukul. Lain pukul mengambil balok panjang 10 itu lain. Nah itu ditegasi, dikerasinya, dikekangnya. Nah, bujur-bujur. Bilanya kita kada bersuara, nak sembahyang umur 7 tahun, dibiarkan dia kada tahu sembahyang. Makanya kita bersyukur alhamdulillah mereka kanakan anak-anak kita deh. Biar aja jadi masjid tuh apa kan digawinya main lato-lato kali kan di situ. Biar aja nya situ. Inya masanya itu masa-masanya asal mau aja nya sembahyang. Cuma asal jangan main lato-lato harta sembahyang aja. Imam mau khutbah kah lato-lato. Nah itu jangan. Itu dijaga biar di rumah. Emang latok anak ke masjid hari Jumat nak tinggal nak. Kalau pindah hatipnya mana kita buat kena teka lato-lato habisam. Male. Kena dulu. Nah dijaga ya kalau. Nah dipadahi itu. Jangan dibiarkan anak kita itu ya kah sata tayuhnya ke jurang bahari. Nah nya sembahyang kah kada diperhatikan. Jangan sampai anak-anak kita pulang ya kah nang babinian, kita jaga, kita perhatikan pakaiannya ya Allah. Nah kita babinian loh, wajib kita orang tua ini dilajari ya kan mulai umur 7 tahun, mulainya kekanakan, apalagi sudah haid, sudah min, sudah balik. Kita lajari nutup aurat, keluar rumah, turun rumah, kemana-mana, nak bakarudung. Jangan sampai kena di akhirat kena kita bertuntutan, rugi kita. Mama abahnya baik, mama abahnya soleh, tapi bertinggal anak nang kada soleh, nang kada solehah. Itu bahaya kesan kita, bahaya kena kita. Maka anak ini menyerangnya kena, menuntut lawan kita. Mama abah ulun nyarinya kada heran-heran. Nah ini ngalihnya. Nah kalau kita sudah menyuruh nak sembahyang, amunnya kada mau, nah itu lapas sudah kita. Lapas sudah kita. Nya kada mau. Cuma itu bang nang bagusnya tuh lah. Nak ke masjid sembahyang. Tuh majelis. Pian bang. Abah nih kena-kena jagin. Ya, nah ini ngalih. Ini ngalih ini. Apabila lagi kena.
Pabila kena tuh yuk. Kita ini munnya haur nih, haur. Ampi haur tuh bila kira-kira yuk. Ya sudah mati. Ada juga mbah mati itu biar makin repot kena. makin ngalih. Kayak ini alhamdulillah ya Allah lah. Jar abang guru sekumpul di akhir zaman nang perlu kita perbanyak, kita perkuat. Pertama, banyaki bersalawat lawan Nabi. Itu akan membimbing jasmani dan rohani kita. Nah itu zahir dan batin kita. Salawat itu nang membimbing lawan kita kena ma'arah jadi baik, jadi bagus. Itu salawat lawan Nabi. Di akhir zaman kena kita ngalih mencari seorang guru nang murabbi mursyid nang membimbing rohani kita. Matian sudah banyak meninggal. Dan di akhir-akhir zaman kena di kitab dijelaskan bahwa orang-orang wali, ya kan, ulama-ulama mereka itu banyak bersintupan kena bersembunyi nang timbul-timbul nih nang pena mahing-mahingnya aja lagi nang pena nang suhu-suhunya itu kena bersintupan nya. Kenapa? Karena nang pena anu neneknya betimbul. Ya Allah. Nang bujur-bujur alim, nang bujur-bujur beilmu, nama amalkan ilmunya, nang beisi karamah, kemuliaan, tapi inya disembunyikan dirinya kena besintupan nya. Nah, itu orang-orang wali. Mana kayak apa gurunya? Gurunya itu Rasulullah aja lagi kena. Nang kayak apa caranya? Banyaki bersalawat lawan Nabi. Insya Allah kalau orang banyak bersalawat lawan Nabi, ya kan? Insya Allah hatinya akan dibimbing oleh Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan orang yang kata bersalawat lawan Nabi, hatinya akan selalu senang dan gembira. Innal habib al-mustafa wa dhuwafa wa dhikruhu fihi الشفاء إذا بالعلل. Mengingat Nabi itu jadi obat di dalam hati. Jadi mengingat Nabi itu jadi obat lawan kita. Nah itu bersalawat lawan Nabi. Nang kedua, di akhir zaman ini apa? Nang mesti kita perbanyak, nang kita katujui duduk di majelis ilmu agama. Jangan koler. Itu aja lagi. Bersalawat amalan nang pasti diterima. Pasti diterima. Kemudian orang duduk di majelis ilmu, dosa pasti diampuni oleh Allah. Amin ya Rabbal. Nah itu mudah-mudahan kita diistiqomahkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, kemudian kita sedikit membaca daripada pesan atau wasiat daripada almarhum abah guru kita sekumpul. Kalau kita membaca karomat-karomatnya itu sudah kada kau baca lagi banyak sudah. Nang perlu kita kawa hendak menuruti itba, ya kah? Yaitu daripada pesan-pesan beliau. Ini nang paling bagus kita amalkan dan ini akan menyenangkan lawan sidin.
Mudah-mudahan barakah kita membaca manaqib sidin, kisah-kisah sidin, pesan-pesan sidin, mudahan kita ini berataan dipandang oleh sidin. Karena orang-orang wali, ya kan, orang-orang wali apabila mereka itu disebut, mereka itu akan hadir bersama-sama dengan kita. Di antara wasiat yang dipesankan oleh abah guru kita sekumpul, yang pertama yaitu menghormat ulama tasawuf dan ulama fikih dan ulama Al-Quran. Nah ini ulama tasawuf kita hormati, kita muliakan. Ulama-ulama guru-guru nama melajari fikih, nama melajari masalah wudu, istinja, masalah sembahyang, masalah haji, masalah umrah, masalah zakat dan lain sebagainya, hormati, muliakan. Nah ini belajaran apa sih itu jar? Fikih, fikih bawah aja itu jar. Itu jangan. Guru itu jangan fikih aja kada bertasawuf ya, kada boleh. Fikih itu adalah untuk ibadah. Mun kada dilajari fikih nang kaya apa sembahyang, nang kaya apa wudu, nang kaya apa mandi wajib. Kada tahu anak 5 kada tahu mandi wajib tuh kaya apa. Maka begawi terus ini. Tapi mandinya kada bisa, Bipe. Mandinya kada bisa. Siapa nama melajari ini? Guru siapa? Guru fikih. Kita jangan bersangka jahat, jangan bersangka nang kada baik. Ulama-ulama tetuan guru nang melajari ilmu tasawuf paknya, melajari ilmu tauhid paknya, melajari tauhid tasawuf hobinya. Jangan dipadahkan sidin tu kada ahli fikih. Harus tasawuf itu ya, harus tauhid aja. Fikihnya kada terdengar-dengar. Nah, jangan. Kemudian ada ulama tetuan guru kita di kampung, di masyarakat, di manakah membaca sidin kitab fikih. Jangan dipadahkan sidin itu kada ahli tauhid, ahli tasawuf, jangan. Harus fikih ini tuh jar. Iya harus bersirik-sirikan aja tuh aku terus jar sembahyang jar. Mari siapa yang sembahyang? Hah, siapa yang sembahyang? Nikah tuh apa nikah tuh aku terima kalau ada ayo kalau ujar Pangulo Pulan bin Pulan aku nikahkan Julaiha binti Saipul ya kalau dengan engkau dengan mahar sahibak kamar ya tunai. Oke ya begitu menyahutinya aku terima nikahnya maulah Allah terima nikahnya nah kalau mau pang. Nah jadi bilangnya orang melajari fikih ya kah bersangka baik aja kita. Imam Syafi'i itu kan ya, kalau Imam Syafi'i kebanyakan kitab nang dikarang sidin ilmu fikih. Tapi sidin ahli tauhid lah, ahli tauhid. Ahli tasawuf lah, ahli tasawuf. Nah. Imam Ghazali. Nah, Imam Ghazali tasawuf fikihnya luar biasa. Begandeng dua sidin fikih bertasawuf. Ya kalau bertauhid pulang luar biasa. Nah, jadi kita hormati ulama-ulama kita. Kemudian ulama-ulama Al-Qur'an. Yang melajari Al-Quran, yang melajari kita Iqra dan lain sebagainya. Kita hormati, kita muliakan. Itu pesan sidin. Nah. Kemudian lurus hati, tiada khianat. Nah hidup ini jangan culas. Hidup ini jangan membunguli orang. Bilanya amalan kita baik, ibadah kita baik. Nah urusan keduniaan, ya kah hidup hendak nyaman, tapi membunguli orang. Culas lawan kawan, ya kalau lah. Nah itu di sini jangan lurus-lurus hati wujur-wujur. Yang ketiga murah diri, ya kah suka menolong. Bila orang minta bantu, minta tolong, bantu mereka, tolong mereka sekemampuan kita.
kadakawa tenaga pikiran, kadakawa pikiran harta dan lain-lain sebagainya. Nah. Kemudian yang keempat, murah tangan, suka memberi. Suka memberi, kada engken, kada pemalar. Yang kelima, manis muka. Ya, rangut. Ya kalau lah, bah, ini alih banan ini rangut. Makinnya kada dapat, makinnya rangut. Nah, manis muka, ya kalau lah. Bilanya cangang lawan orang gitu, ya kalau lah. Ini kada bilanya batamuan, kada dalu bina senyum-senyumnya. Yang keenam, mengorbankan diri untuk kebaikan. Nah ini diri kita untuk kebaikan-kebaikan. Yang ketujuh, menahan kejahatan. Jangan berbuat jahat lawan orang, jangan berbuat zalim lawan orang, walaupun kita itu mampu untuk melakukan kejahatan dan kezaliman itu. Bahasa kita itu mampu membalas, tapi jangan. Nah ini nang diamalkan abah guru kita sekumpul. Sidin nang kayak apa aja dijolimi, disakiti, dicaci maki, dihina dan lain sebagainya, sidin menahan untuk melawan itu. Nah. Yang kedelapan, memaafkan kesalahan orang. Nah hidup ini mesti menjadi orang nang pemaaf, ujar sidin. Jangan sampai di lidah kita itu, ya kah, kada unda redakan, kada unda maapakan. Sampai mati kada unda relakan, kada unda redakan, takkan aja matinya situ ngalih, matinya sakit, kemunceleng lagi situ matinya. Masuk neraka situ. Nah ini ngalih kan aja baguru sombong ngalih. Munnya kita kada mamaapakan orang di dunia, di akhirat kena berurusan. Hendak masuk surga, amal banyak, kebaikan banyak, tapi kada maapakan lawan orang di dunia, bisa tadudi kena, bisa tadahulu nang kada kita maapakan itu kena masuk surga. Kenapa? Jar Allah, ikam kada mamaapinya, aku maha pengampun, maha pemaaf, itu urusanku aja Tuhan. Ikam masuk surga, ikam berurusan lawan aku aja Tuhan. Nah jadi hidup di dunia ini maapinya. Dan hidup yang paling baik, iyakah, selalu menyalahkan diri sendiri. Jangan orang aja salah. Hidup kada baik itu. Nah, hidup selalu menjadi orang yang pemaaf, merasa akan diri ini banyak kesalahan, banyak kekhilafan. Kita nang salah. Yang kesembilan, jangan bermusuh-musuhan. Nah, ini badang sanak, jangan bermusuhan. Bakal warga, jangan kada bataguran. Bajiran batatangga, higa mahiga, iyakah, jangan bakalahi, jangan bapaut, jangan kada bataguran. Kecuali kada melihat. Kecuali kada batamuan. Nah itu kada apa itu. Jangan bermusuhan. Kemudian 10, jangan tomak kepada makhluk. Tomak itu begadang mengharap balasan. Nah ini nih, jangan benar ini. Memberi pisang, ya kalau memberi pisang, berharap napa? Hendak minta balasan juga. Nah itu jangan. Jangan tomak kepada makhluk. Yang ke-11, berpegang hati pada kabul segala hajat kepada Allah, karena Allah tidak mensia-siakan orang yang berpegang kepadanya. Nah ini, jadi hajat-hajat kita ini lawan Allah, lapor lawan Allah, minta lawan Allah subhanahu wa ta'ala. Nah ini di mana ini? Nah ya, sembahyang hajat, memohon, minta lawan Allah.
Ni ulun minta halal minta ridho lawan pian lah, mulai awal sembahyang hajat sampai malam ini nah. Bilanya kalau pinakal lawasan sujudnya tuh ulun minta ridho kan lawan pian. Asal jangan berduhulu aja pian bangun. Munnya bangun berduhulu pian berbahaya. Kecuali hana bakantut ta. Ya waktu sujud tuh kita banyak-banyak ya Allah minta lapor lawan Tuhan. Nah kita orang beriman nih yakin Tuhan tuh sugih. Nah Tuhan tuh sugih, Tuhan tuh memiliki segala-galanya. Secara simpelnya apa? Nang menjadikan tuh Tuhan. Nah karena menjadikan tuh Tuhan segala macam tuh ada wadah sidin. Nah itu. Jadi bahajat keperluan kepentingan itu lawan Tuhan, meminta lawan Tuhan. Karena Allah Subhanahu wa taala itu tidak pernah marah, tidak pernah benci, kada pernah bosan kepada hamba-hambanya nang selalu meminta kepadanya. Kalau manusia kita bisa tulai, oh kamu meminta aja. Nah ya lo bisa betulayan kalau manusia dan manusia bisa marah. Ya kalau nah yang ke-12, jangan mengharap selamat melainkan dengan bersifat nang benar. Jadi hidup ini mesti benar, mesti benar-benar jujur. Insya Allah dimanapun kita hidup, bilanya kita ini benar, nang bujur, nang baik, insya Allah selamat. Yang ke-13, jangan mengharap sampai kepada Allah melainkan dengan mengikuti sunnah Rasulnya Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah itu, bilanya kita mengamalkan sunnah-sunnah Nabi, insya Allah kita lakas sampai kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Yang ke-14, jangan merasa bahwa engkau lebih mulia daripada orang lain, bahkan jangan engkau lihat dirimu bersifat wujud adanya. Nah, yang pertama, kita ini hidup bagaimanapun kita, ya kah? Yang kita miliki, orang menghormati, memuliakan dan lain sebagainya. Kita ini jangan merasa mulia daripada orang lain, jangan merasa hebat daripada orang lain, jangan merasa ini dan itu daripada orang lain. Waktu memandangnya, waktu melihatnya, waktu berkumpulnya dan lain-lain sebagainya. Jangan merasa baik, jangan merasa mulia pada orang lain. Kemudian jangan engkau melihat dirimu itu bersifat wujud adanya. Nah ini tauhid ini. Jangan merasa kita ini ada. Nang ada itu adalah Allah kebaikannya. Nah jadi kita ini jangan merasa ada. Bilanya menggawi kebaikan Allah nang ada, lain kebaikan kita. Amunnya kita berbuat kebaikan, berbuat ibadah, lalu kita merasa baik, ya kan, merasa banyak berisi amal, berarti kita itu berisi wujud ngarannya. Nah bilanya dalam hati kita memandang bahwasanya kita ini kada berisi apa-apa, ini semata-mata Allah Subhanahu wa taala. Nah itu. Bilanya berisi wujud kena, ini macam-macam kena. Bilanya merasa berisi wujudnya kena, hendak dipuji, ya kah? Hendak dihormati, hendak dimuliakan. Kenapa? Karena merasa ada wujudnya. Bilanya ketujuh dipuji, disanjung, dihormati, dimuliakan, ya kah? Diri deh kada ketujuh dihina, karena dihina, dicaci maki, disambati, lain sebagainya, ya kah? Nah berarti ada wujud di diri. Yang ke-15, semua orang yang menyakiti engkau dengan adu asah atau adu domba dan dengki. Nah ini orang doh menyakiti lawan kita, ya kan? Zalim lawan kita,
adu domba lawan kita, ya kah? Dengki lawan kita. Nah kayak apa kita nih menyikapinya? Caranya engkau serahkan urusannya kepada Allah Ta'ala. Nah ini nang disampaikan oleh abah guru kita sakumpul. Nah mudah-mudahan kita sebarataan diberkahi Allah, dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kabul hajat kita barataan dunia dan akhirat. Mudahan kita selamat dunia akhirat. Mudahan kita sebarataan hidup beriman, mati beriman, bertakwa kepada Allah. Mudah-mudahan kita sebarataan mati dalam keadaan husnul khatimah, mati dalam keadaan ya kah di dalam kebaikan. Mudah-mudahan kita sakaratul maut sebarataan kita barataan dibantu oleh Rasulullah, dibantu oleh abah guru kita sekumpul. Mudahan kita dapat syafaat Rasulullah, dapat syafaatnya wali-wali, dapat syafaatnya abah guru kita sekumpul khususnya. Mudah-mudahan segala urusan kita dipermudah oleh Allah. Mudah-mudahan berkah kita berkumpul pada malam hari ini memperingati daripada haulnya abah guru kita sekumpul. Mudah-mudahan kita sebarataan menjadi wasilah terhubung kepada beliau. Mudah-mudahan kita mendapatkan cinta beliau. Mudah-mudahan kita mendapat pandangan beliau sehingga kita dalam menghadapi kehidupan di dunia mudah-mudahan senantiasa terarah kepada jalan yang baik, di jalannya Allah, di jalannya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di jalannya orang-orang saleh, di jalannya para ahli bait Nabi, para habaib, para syarifah, para zuriyahnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Minta halal, minta ridha dunia akhirat dan pian berataan. Abdul dzikri falam annahu la ilaha illallah, ha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, lallah, la ilaha illallah, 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 sayyidina Muhammadur Rasulullah. اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم صل عليه وسلم على سيدنا محمد، اللهم صل على سيدنا محمد، يا رب صل عليه وسلم. سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم، سبحان الله بحمده، سبحان الله العظيم، سبحان الله حمده، سبحان الله العظيم، سبحان الله حمده، سبحان الله العظيم، سبحان الله حمده، سبحان الله العظيم. يا الله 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 يا الله. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على حبيبك سيدنا وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. الفاتحة.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ij'al wa awzil wa ahdi wa balligh wa taqabbal thawab ma qara'na wa ma 'amilna min anwa'il khairat bi fadlika wa judika wa karamika wa ihsanika fi hadzal majlis al mubarak hadiyatan wa asiyah rahmatan nazilah wa barakatan syamilah wa sadaqatan mutaqabbalan nuqaddimu dhalika wa nahduhi ila hadri sayyidina Rasulillah sahib syafa'ati al-'uzma 'inda Allah sayyidina Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam wa sayyidil anbiya'i wal mursalin wa ali kulli was-sahabah wal qarabah wat tabi'in wa tabi'it tabi'in min al-awliya'i wal ulama'i wasyuhada'i was salihin khususan ila ruhi sayyidina al-muhajir ila Allah Muhammad bin Isa wa sayyidina faqih al-muqaddam Muhammad bin Ali Ba'alawi wal habib Alawi al-faqih wal habib Abdul Rahman al-Saqab wal habib Abi Bakar al-Sakran wal habib Abdullah al-Aidarus al-Akbar wal habib Abi Bakar bin Abdullah al-Aidarus al-Adani wal habib Umar al-Muhdar wal habib Abi Bakar bin Salim sahib al-Inat wal habib Umar bin Abdul Rahman al-Attas sahib al-Waltid wa Syekh Ali bin Abdullah Baras wal habib Abdul Rahman al-Jufri wal habib Abdullah bin Ali al-Haddad wal habib Ali bin Muhammad bin Husain al-Habishi wa ahli tarim wa siwan min an-nisa'i wal rijal khuza' al-Darraq wal habib Abi Abdullah Muhammad Sulaiman al-Jazuli wa Syekh Muhammad al-Busiri wa Syekh Muhammad al-Asab ad-Dimyati summa ila Sultan al-Awliya Syekh Abdul Qadir al-Jilani wa qutb al-ahwal Syekh Abi Yazid al-Bastami wa qutb al-ulum al-Imam Muhammad bin Muhammad al-Ghazali wa Sayyid Ahmad al-Rifai wa Sayyid Ahmad al-Badawi wa Sayyid Ibrahim ad-Dasuki wa Sayyid Ibrahim al-Khalwati wa Sayyid Umar al-Khalwati wa Sayyid Muhammad al-Khalwati wa Sayyidina Maulana al-Habib Muhammad bin Abdul Karim al-Qadiri al-Hasani az-Zaman al-Madani wal Habib Nuh Singapura wal Habib Husain Maula Luar Batang Jakarta wal Habib Ahmad Rahmatullah Maula Ampel wa Maulana Syekh Muhammad Arsyad bin Abdullah al-Banjari Kalambayan wa Syekh Muhammad Qaisul Anwar bin Haji Ismail al-Banjari wa Zain al-Ilmi bin Abdul Samad al-Banjari wa Syekh Sayyid Muhammad bin Amin al-Qutbi al-Maki wa Syekh Muhammad Syarwani Abdan Bangin al-Banjari wa Syekh Muhammad Sya'rini Arif wa Syekh Muhammad Salman Mulia wa Syekh Muhammad Salman Jalil wa khususan ila ruhi syayikhina wa mursyidina Syekh Muhammad Zain bin Abdul Ghani al-Banjari ثم إلى أرواح جميع مشايخنا ومعلمينا ووالديهم وأمهاتهم وأزهارهم وزوجاتهم وأولادهم وذرياتهم إلى يوم القيامة ثم إلى أرواح والدينا وأمهاتنا وأقرباتنا ولمن له حق علينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات ثم إلى أرواح من لا زائر ولا ذاكر لهم أوصل اللهم ثواب ذلك منا إليه أوصل اللهم ثواب ذلك منا إليهم أوصل اللهم ثواب ذلك منا إليهم اللهم اجعلهم فداء لهم من النار فداء لهم من النار وإذقا لهم من النار شرطا لهم من النار اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم اللهم أنزل الرحمة والمغفرة والشفاعة والنعمة والبركة على جميع أهل القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات ولا تخينا اللهم في غفلة ولا تأخذنا على قراه واجعل آخر كلامنا عند انتهاء آجالنا من الدنيا قول لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم احينا بالإيمان وتوفنا مع الإيمان واحشرنا بزمرة أهل الإيمان برحمتك يا رحيم يا رحمن ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين بسر الفاتحة. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ
يا واسع الكرم يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم بارك الله منكم.